Убай киһи Гоша төрөппүттэрэ Саҥа дьылга таҥыллар хараабыл бэлэхтиэхтэриттэн уу аалларын хомуйуунан үлүһүйбүт. Оттон кыра уол Дима Леганы сэҥээрэр, тыһыынчанан бытархайы холбоон баҕалаах оонньуурун бэйэтин илиитинэн таҥан таһаарар. Уолаттар бу намчы үлэни салгыбакка төһө эмэ уһуннук оҥоруохтарын сөп. Бу китайскай туора хараабыл, ону оҕо көмүскэлин күнүгэр эдьиийдээҕин биэрбиттэрэ. Ону ыланыгар туох өссө даҕаны династия Цинь ким эрэ диэн император аатыгар хараабыл оҥорбуттар эбит. Онтон была моделин оҥоро дьон пока что. Төлөпүөн көрөр наар одно и то же. Наар барыта көстө турар уһулэн диэгэн олохха төбөҕүн иин хайыыр. Эбээлээх эһэни кытта эҥэрдэһэн улааппыт дьон диэх курдук ини-биилэр кэпсээннэрэ баһаам. Үс сыллааҕыта куораттан көһөн кэлиэхтэриттэн хотон үлэтигэр тута сыстан билигин көмө-ньыма буолар тутаах дьон. Кыһын хотон түбүгүн үмүрүтүһэр буоллахтарына, сайын оҕуруокка, окко илии-атах буолаллар. Алта диэки ньирэйбитин баайабыт, онтон от биэрэбит, уулатабыт, хайыыбыт, онтон киэһэлик ынахтар кэлбэтэхтэринэ ынах үүрэн аҕалабыт. Биһиги буоллаҕына эр ынахтарбыт 15 ыанар ынах, уонна 15 ньирэй. Борооскулар уонна. Бары төрөөбүттэрэ, оҕоломмуттара да? Аһаа, бары төрөөбүттэрэ. Үүт туттарбыт хаччыгытынан тугу ылаары гынаҕытый? Тыраахтар иһин оттуурбутугар. Эбээ оскуолатын уһуйуута барыта бэйэ холобуругар олоҕурар. Үлэҕэ үөрэтии үтүөҕэр аҕалар диэн өйдөбүллээх эбээ киһи сиэннэрин сайдам, сиргэ-уокка чугас дьоһун дьон буоларга такайар. Бүгүн ону ылыам этэ, эйиэхэ манныгы биэриэм этэ диэбэппин ээ. Кинилэр бэйэлэрэ ис сүрэхтэн ити хотоҥҥо сылдьаллар, манна тахханнан үлэлииллэр, паапаларын кытта, маамаларын кытта ас астыырга онно-манна барытыгар үөрэммит оҕолор. Аны аҕыйах хонугунан ини-биилэр дьоннорун кытта ходуһаҕа хотуур суолун түһэрэн, бастакы бугулларын кэчигирэтиэхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.